Tini 26 January sara India ha gwnangwi no saimano tei chwng mo mani laikha. Hwnkhe chwng tini oro yango nainai khe chini party office tongo. Hwnkhe chwng praino chini songgothon borok chwng sarigo party office rogo chwng kuthum laio. Thik party office ni yang side o hwnkhe chwng nukha kaisa Anganwadi center. Hwnkhe India ni rule o tongo chwng tamnai flag chwng phungo tisao. Tai 5ta, sarini 5ta ni bisingo no chwng abo chini flag o chwng rosawi chwng khibiwo. Tabuk je oro nugwi mankha, tabuk porjonto flag tikhlaijakya, jephuru tisama hai abo haino wngwi tongo. Hwnkhe abo kaisa tamni be rule o thangma kwlaio. Hwnkhe aboni bagwi obono sana muchungo je India bai, mane Indian bising chwng je tongwi tongmani. Hwnkhe je rule, a rule ni baireo je tini oro chwng nukha, rule ni baireo thangwi tongmani. Hwnkhe tini je o Anganwadi center ni teacher, tamnai bini kaisa bo obono nukjakha je omo kaisa khub tamnai chaya hai nukjakha tei ko. Tamo bumung bini? Bini bumung khe thik, tamnai yang saima man moto khe bini bumung khe Sombolokhi Debbarma. O Balaram Thakur ICDS center ni bo teacher. Thangnai bosorogo bo je o jaga o obo hai jatiya potaka khulokjakya koktwma mankha bo kisa hoija. Abo soino chwng boro omo hai khe flag tikhlaijakya nugwino yang tamnai o local ni tamnai borok swngwi naimani saiman rogo bo thik omo haino tisa mane tikhlaijakya. Taklai bo tabuk bo tikhlaijakya. Amo haino chwngbo nugo, nugwi tongo amo hai tei kok. Abo to belai kheno lachima singcha chini aro. Karon obo phungni 5ta ni simi sarini 5ta jora time rwjak tongo. Bharat hakotor gwnangwi jottono obo palai tongo. Even ki jotto club hwndi, jotto jaga. Hwnkhe tini sarigo phaiwi tabuk prai 7:30 baji tongo. Tabuk porjonto se oroni hwnkhe Bolom Thakurni ICDS center ni khe taksak jora tei flag rosajakya kho. Khwnaka thanai bosorobo same, thanai bosorobo obo haino rosajakya. Hwnkhe abini swkangbo lagatar 3 bosor obo hai khe mang, oro ICDS center ni choli tongo. Prajatantra Divas je palaimani taksak jora tei 3 bosor jora tei borok rosajakya. Hwnkhe oroni master jwk hinwi khwnao, o Sombolokhi Debbarma, bo parao no tongo, hai phano bini kisa phano daityo je nahaiya bo phungo thangwi sarigo simi tikhlai rw phainai se aswk phano maya hwnkhe bono o jagao tonwi chini kunu labh kwrwi, karon obo kaisa opoman, opoman bolte bini simi opoman ya, obo chwng jara oro local ba basinda tongnai para protibesi hisabwi borokni bagwi bo kaisa opomanjonok. Bahai khe kaisa sinai nuknai sikito jagao bo abo hai khe khai tongmani abo belai kheno chaya. Norok to elakani borok rok tabuk obo hai khe kaisa chaya, khoroksa phwrwngnai se obo hai khe chaya khlai tongkha hwnkhe bwskango norok elakani borok rok bwtwi khe podokhep naharnai bobo hai dabi tisanai. Karon bini to kaisa bul ya, thanai bosor bo same bul khaio, taklai bosor bo same bul khaio. Hwnkhe bono chwng tabuk sana muchungo, bono o jagao tonwi ya karwi onyo jaga rohorwi mankha chao, karon bini bagwi area bo nosto wngo, karon bo abo hai khe mang salbrumno se bosor proti bosor rosaya mang tongo hwnkha khe abo to bini ekdom dos nukjak sugo. Ekbar bul wngkha hwnkhe borokno maap khai rwmano, karon bini to thanai bosor bo same condition nukjago. Dokan pato chwng khwnao thanai taisungo okra rok chwngno sao, thanai bosor bo omuk, omuk phonajwk flag rosai ko taklai bo haino hai, hwnkhe kubui da hwnwi chwng naina phaiwi tini obo hai khe nukha rosajakya. Omo khe, chwng bono agio local ni hwnwi no chwng rwmani. Hai phano bo tabuk oro tongya, bo Mandaio tongo. Hwnkhe Mandaio tongwi bo aroni phaiwi, abo chwng saimano jotono Mandaini phaina khe gari kaisa bai sokpaiya, kaisa kamani yagulo tei waisa ma swlaio. Obo hai khlaiwi phaiwi bo o jagao bini o je ICDS center o sokpaiwi, jora mote bo abo khlai phai manya. Abo chwng kaham khe saimano. Hwnkhe obo hai khlaiwi jodi porinani chwrairok swrwngnani thangkha, jora mote manya hwnkhe abo chwrairokni bagwi bo borok jorao manya hwnkhe borokno chwng jora mote khai bo narwk manya. Aboni bagwino chwng saimano ICDS hwnkha khe je local ni borok, Local ni odhikar, local o je tongnai, borokno, borokno phwrwngnani bo nango. Ani bagwi omo hai kheno chwng nukha tini, bo hakchalni tini oro sok paiya, chini flag tisajak nugo. A flag je phungo tisamani, abo tabukbo tikhlaijakya kho. Hwnkhe aboni bagwi obo belai kheno chaya chwng saimano. Kaisa Bharatni flag hwnkhe chwng phungo tisakhe sarigo, tikhlaina nango 5ta somoyo. Kintu actually bo khoroksa teacher wngwi bo belai khe giyan gwnang hwnwi bo oro teacher bo mankha. Aboni bisingo se bo tini bini uansukma obo hai khe je khlai khibkha. Agi rogo bo omo haino thanai bosor rogo bo, bo flag tikhlaiya obo hai khe kai kwlang thango. Obo tini salsaya, agi bo wngjak chwng saimano. Aboni bagwi uansukna thangkhe khwnabo, ani uansukmani khe bo khwnabo flag no tikhlai glak. Tangwi hinkhe khwnabo Robbar khe bo bini center o first phai glak. O flag no sabo tikhlainai? Aboni bagwi se ang khe o flag tikhlainai sabo? Abo se ani uansukmung phaio.